Girl, I know. Avuxeni avuxeni varhandzi vaseketeri na valandzeri va Xitatwala Productions ndza mi amukela eka channel ya hina ya YouTube ma ha ri na mina Sagwadi wa ka 85 ya ndza mi amukela ene ni rhandza no khensa eka lava nga subscribe na lava nga ta subscribe mo ni ku na va khensa in advance ya ni va khensa in advance and stuff so nhlokomhaka ya namuntlha kumbe hungu mo ni ku ya i nhlokomhaka ya namuntlha. Hi ta vulavula ngopfu hi leswi swi nga ku trend-eni sweswi ngopfungopfu ka rixaka ra Vatsonga. Okay here's what happening guys ku na hungu ndlela leri nge ku la ta pfuriwa campus ya yunivhesiti ya T_U_T a Giyani. Swi nga leswi swi ve swi vanga milomo exikarhi ka vanhu ngopfungopfu Vatsonga mo ni swi ve swi vanga milomo evatsongweni swi le milon'weni because un'wana na un'wana sweswi u lava ta tiva ku why ku pfuriwa campus ya T_U_T eGiyani instead of Giyani University of Technology because xivutiso xa kona lexi nga kona sweswi ni nga xi realize loko ni karhi ni languta ni observer ti-opinions ta vanhu regarding this matter ku na xivutiso lexi xi nga tala ngopfu lexi nge why is it not Giyani University of Technology or what we call University of Gas Zankulu leyi in short yi va nga i Unigas. So I've realized many people still do not understand what's really happening right now. What's really happening, guys, i ku ri TUT is opening a branch at Giyani. They are not opening a new institution. Hence, it won't be named Giyani University of Technology. Yi ta tsariwa kumbe yi ta vitiwa ya ha ta tshama ya ha ri TUT kambe yo va na campus a Giyani. So leswi hi swona swi nga swi endlaku ku ri ku nga yi nge fiki T_U_T yi la ta pfula institution kumbe university loko va pfula university ivi va heta va yi name ku Giyani University of Technology there is no way because T_U_T they are expanding their territory hence it will be named T_U_T kumbe Tshwane University of Technology va ku Giyani campus because it will be in Giyani. So there is no way ya ku yi ta fika University ya Tshwane yi fika yi pfula yi ku sweswi hi pfula university mara yi ta fika yi pfula yi fika yi va University of Giyani or Gazankulu whatever it is it won't be possible. So they are just expanding va kurisa vito ra vona that's one thing mi fane vanhu va swi twisisa ku ri T_U_T is just expanding its territory nothing else nothing else. And then on the side, I also understand why these questions pops up because ku na torha torha leri nga kona ku Vatsonga va lava ku va na university leyi ni nga ta ku va nga tinyungubyisa hi yona va ku ri leyi university leyi i ya hina kumbe yi represent like ni ya mo ni ku ya va ku i university ya hina loko munhu a vula ku ri ni ya University of Giyani that's if yi fika yi name-iwa Giyani so it's one of the thing I understand ku ri why ku ri na xivutiso xo fana na lexi because na vona va swi lava ku tinyungubyisa hi something va swi lava ku tinyungubyisa hi something but what people should understand now is that T_U_T is not opening a new university they are opening a campus in Giyani. So it won't be named Giyani, whatever, leswi vanhu va swi lavaka. But unless, or let me say, unless ku ri na ku khomana exikarhi ka vanhu, Vatsonga, ku phuxiwa ku ri ku va na yunivhesiti yintshwa a Giyani leyi nga ta name-iwa vito leri vanhu va lavaka rona kumbe leri nga ta ku munhu un'wana na un'wana a nga tinyungubyisa hi yona. But for now, vanhu va fanele va twisisa ku ri this is like a campus ene a T_U_T a yi nga cinci vito because yi le Giyani because hambi Mpumalanga yi na campus hambi a hala Polokwane yi na campus so ku va ku fika ku pfuriwa T_U_T campus a Giyani will not necessarily like stop ku va ku endliwa yunivhesiti yin'wana leyi nga ta fika yi simekiwa. A swi bihanga ku va na tiyunivhesiti to tlula timbirhi ndhawu yin'we kumbe yo tlula mo ni ku yo tlula yin'we ndhawu yin'we ta va tiyunivhesiti ti tele ndhawu yin'we in the surrounding areas. So lexi vanhu va fanele va xi twisisa ku ri yini, TUT ya ti kurisa, yi kurisa vito ra yona. And then on the other hand, if this things like this thing goes ahead, like mhaka leyi, if this matter goes ahead, va yi pfula that campus, Giyani doroba and the surrounding areas va ta va va vuyeriwile. Hi yini na? Hi nga focus ka vito sweswi, hi focus ka institution. Loko vo yi pfula institution liya va ku yi kona sweswiwani a Giyani i campus liya ya TUT yi pfuriwa, vanhu va Giyani, vanhu lava va nga kusuhani na Giyani va ta va va vuyeriwile hi ndlela yini na? Ku na vanhu vo tala lava ni nga twisisa ku van'wani a va kotanga ku fikelela ku ya dyondza a whatever they wanted, wherever they wanted to learn or wherever they wanted to roll in. So hi ndlela leyi, loko vanhu va Giyani, swa ikhonomi ya Giyani yi ta va yi pfunekile, because remember TUT is one of the, in fact it's the leading university of technology in the continent. Hi yin'wani ya tiyunivhesiti leti ti nga ku tirheni, ene ni twisisa ku ri loko ku ri na institution yo tani in that area, vanhu lava va va ku va ri kusuhani va vuyeriwa, lava va nga na miehleketo va ta vuyeriwa. Okay, let me give you one an opportunity not to be missed hi vanhu lava va nge i ti-property developers. Ti-property developers, this if like as soon as va sungula, mi twa sweswiwani they are continuing na ku ta set up ti-facilities like and everything, va le ku set up-eni for that Giyani TUT Giyani campus. Then lava va nga na vutivi, they must build residences. You build residences, a ku vuyeriwi n'wina na ku vuyeriwa n'wina vanhu va le kusuhani. Lava va nga na mali a va aki tiyindlu to rent them out. Look, loko machudeni ya ri ku tshameni ka ndhawu yaleyo, wa vuyeriwa na wena i nga n'winyi wa muako walowo. Ku nga vuyeriwi wena ntsena, na lava va like doroba hi rona ri ta va, ikhonomi ya doroba ra Giyani yi ta va yi ri ku vuyeriweni, because remember ku na nxavo wa tlakuka, vanhu lava nga ta va va ri dorobeni va ri va lava va ri henhla. So lexi vanhu va faneleke va xi twisisa i ku ri loko yo akiwa yo, if it goes ahead as they say, swi vula ku vanhu va Giyani, doroba ra Giyani ri ta vuyeriwa. There are a lot of things which may come up because of a university campus. And if there's the agenda of having our own university leyi nga ta va yi name-iwe vito leri hina hi nga ta ku ha tsaka hi rona, then it won't be a problem unless the higher va ri the Department of Higher Education ku ri vona va hlwerisaka swilo, because I've heard other rumors that they are delaying things of reopening the Unigas. Hi leyi yin'wana yona yi nga twisiseki kahle yaleyo, but for now loko university yo pfuriwa ku ta vuyeriwa vanhu van'wani va ta kuma mintirho. Imagine yo fika va yi pfula that university campus, va ku hi la ta thola maybe let's say 30 wa vatirhi lava nga ta clean. Unemployment a yi chikangi 30 wa vanhu, yi chikile, a yi chikanga, yi chikile. So somewhere somehow vanhu va Giyani, loko yo pfuriwa campus va vuyeriwa, even the surrounding areas of Giyani va vuyeriwa. Like guys, on a serious note, ne? We need to think about this. It's an opportunity. Lava van'wani vo ku va nga tsandzeka ku rhola in kumbe va tikuma va ri ku dyondzeni, van'wani va ta vuyeriwa, va tikuma va dyondzele kusuhani na le kaya. Imagine swi tsakisa njhani i twa loko se ndlala yi ku bile rhese, i kha i dyondza Giyani, nkarhi wa kona i tshama a maybe ka va ku i switikoatiko sweswi nga kwala. Hambi ve ri ku na va ndhambi wa Dzumeri kumbexani ti tshama kusuhani va dinga masi yini. Ivi yi ku bile ndlala res nkarhi wa kona kumbe NSFAS a yi se ku nyika mali, a wu yi kaya u ya nusa mugayo na swirowani nyana u vuya na swona mara? Imagine na like ni twisisa ku ri na vanhu lava va tshamaka Giyani va swi lava, hinkwenu mi kuma ku va swi lava ku na hi munhu a suka kaya a ku ni suka kaya ni ya yunivhesiti a tlhela a vuyela kaya, lava va nga ta va va nga tshami a res. You see? Leswi vulaka ku na van'watithekisi kumbe lava tleketlaku vanhu va ta va va ri na ti-customer to tala leti va nga ta va ri ku ti tleketleni hi nkarhi wolowo. So leswi vulaka ku ikhonomi yi ya mahlweni yi tlakuka. So mo ni nga lehisi ngopfu guys, I know I've already said a lot, but this is what you guys need to like vanhu va fanele va swi twisisa. TUT is not opening a new university, they are opening a campus. They are expanding their name, they are expanding their territory. Vo ti kurisa, hence it won't be possible va fika va cinca vito ra vona unless, as I said before, ku va na lava va nga ta ku ta va kha ku phushiwa ku pfuriwa university yin'wana, and that won't be impossible. It will be possible if ya phushiwa va ze va government va yi pfula, kumbe lava va ka Department of Higher Education and Training, because a swi bihi ku va na tiyunivhesiti timbirhi a Giyani. The more ku va na tona, swi vula ku na machudeni ya ta ya henhla. So it won't be a bad thing ku va ku ri na campus ya TUT, ku tlhela ku va vanhu ku phushiwa agenda ya ku we want our own university. For now, let's just accept it, unless maybe ku na lava maybe they are against development, not just development mara na yeah, in fact it's development na nhluvukiso wa vaaki. Oh, development, nhluvukiso wa vaaki, swo sweswo. So but for now, like, let's think about it. Let's think about this guy. Think about those who will be employed. Think about the student who will be studying there. Think about the property developers who will be earning some cash. And go, imagine, let's say ku na munhu loyi a nga ta fika a aka muako wo karhi, let's say wu kota ku accommodate 100 students, ivi a decide ku thola vatirhi va 10, hi vulavula hi ti-external residences lava, ivi a decide ku thola vatirhi va 10, a yi chikanga unemployment? University campus yi fika yi thola vatirhi van'wana, a yi chikanga unemployment? Think about it before mi ku ri yeah, they shouldn't try it. Yes, I get everything. Like, okay, we do need something which we're gonna be proud of. We do need it. And as much as loko yo va yi kota ku pfula, swi vula ku ri yi nga tlhela na yona yi pfula ti-campus tin'wanyana in the surrounding areas kumbe ka tindhawu ta le kulenyana, just like vo Tzaneen, Nkonko hala na vo Malamulele va nga pfula. That's if we have our own university. Va nga swi kota ku pfula ti-campus tin'wanyani ka Malamulele, Giyani. Giyani yi ta va yi ri main, vo Tzaneen, even Elim, masayiti ya Elim a swi bihanga. So ya twala. Oh, before I end my video, there are two institutions which missed the opportunity to expand their territory: University of Venda and the University of Limpopo. They missed it. They missed the opportunity. Like, they should have been the one lava va nga sungula va like va rhanga va ku ri hi ya pfula campus ya Giyani. But they missed it, and apparently va a va ri ku yi pusheni why University of Limpopo yi nga ya pfula campus, but ku na mahemihemi, a va le management a yi le ku pfumeleni. Mara loko mo yi languta kahle mhaka leyi, they missed the opportunity. They missed it. They missed it. But guys, mo ni nga lehisi ngopfu and cut it short. Hi ta tlhela hi hlangana eka video leyi nga ta va yi landzela. I don't know which one it will be, but yeah, hi ta hlangana kambe. Thank you guys for watching and subscribing. Do not forget to share with your friends so that your friends can share with their friends. Sweswo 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 hi kurisa channel ya Xitatwala Productions. Inkomu.